Kāiga ʻo ʻUvea mo Futuna ʻe mamata mai ki te televisio ʻi te afiafi nei, kua fakaʻapaʻapa atu. Mālosi, kātaki. Chers téléspectateurs, bonsoir et bienvenue sur Télé Wallis et Futuna, la première. Merci de nous rester fidèles à notre rendez-vous quotidien du Talanoa depuis lundi. Les invités qui se sont succédé dans notre émission cette semaine ont partagé avec vous leurs sentiments, leur point de vue sur le thème de la semaine : faut-il envisager une codification écrite de nos traditions à Wallis et à Futuna ? Nous clôturons en beauté notre semaine Talanoa avec un chef coutumier, Honukimalu Uatemoakehe, le chef du beau village de Liku. Comment restaurer et codifier notre coutume depuis le code Bataillon ? Siʻi kāiga ʻo ʻUvea mo Futuna ʻe mamata mai ʻi te televisio ʻi te afiafi nei, kua fakaʻapaʻapa atu. Mālō pē siʻakotou kātaki, pea mālō foki mo te tauhi tuʻumaʻu mai ki totatou temi felāveʻi ʻi te afiafi fuli. Neʻe fakahoahoa mai lolotoga ʻi te vāhaʻa kātoa ʻaenī ʻi te ʻu ʻaho ʻaenī kua ʻosi atu ni tamai pe ko ni tuagaʻane ʻo vaevae atu ia tanatou taʻofi mo tanatou ia manatu ʻo ʻuhiga pea mo te kupu taki ʻo te vāhaʻa nei. ʻI te afiafi ʻaenī, ʻe tou fakaʻosi leva ʻe tou vāhaʻa pea mo te tamai fakafenua ʻaenī ko Honukimalu Uatemoakehe, pule ia ʻo te kolo matalelei ʻaenī ʻo Liku. ʻE feafeaʻi he toe fakamaʻuli mo fakakakano ʻo te tohi lao mo Seniolo Enosi? Koteā ʻe tonu ke tohi mo fakatonutonu ʻi totatou maʻuli fakafenua, he ʻe haʻu pē foki kāiga te taʻu kai pea mo tona lou. ʻE haʻu pē ia te taʻiake mo ʻona tagata mo ʻona fafine poto, kae ʻaua foki naʻa galo kiā tatou kāiga. Ko te koga ʻe tou tō ʻi te ʻaho nei, ʻe ʻutu pē ʻanai ʻi apogipogi e ʻatatou fānau. Kae ʻi te lakaga ʻaenī kāiga, tou mamata age muʻa ki te kumi logo ʻa te tuagaʻane ʻaenī ko Apolo mai Futuna. Kāiga ʻe mamata mai, fakaʻapaʻapa atu, mālō lakotou kātaki. ʻAi lā nei ʻe toe soko atu latatou māsau ki gaʻoi ʻe fakasoko ʻi lenei le uafu ʻo tatou ʻi Futuna nei, tāfito moka tau mai le vaka. Ti ko lenei le ʻaso la ʻe tou māsau tāfito la ki le gaʻoi ʻe fakasoko ʻi lenei la tuʻa ni tatou la, ʻa lenei kau nofo tonu ʻi ai. Ti ko le fakafelāveʻi ʻa tatou la kāiga, ʻe tou ano fakafelāveʻi ki potu lenei ʻo Kalisito Taukolo, ʻe gaʻoi tonu ʻi lenei la tuʻa ni tatou ʻi Futuna nei. Mālō, Kalisito. Mālō, Apolo. Mālō lou faʻi mo te maʻuli ʻi lenei ʻaso. Io, mo lou maʻuli faʻi foki, mo lau kātaki faʻi foki ʻi lenei ʻaso. Io. Kalisito, fakamatala mai muʻa kia mātou, ʻe feaʻi koe fakasoko e koutou ʻo lenei gaʻoi ʻi la tuʻa ni? Io, mālō Apolo. ʻUhiga loa mo lenei gaʻoi ʻi la tuʻa ni la, siʻana ka loa ko le vaka ʻe tau mai, ti ʻaumai loa mo kotonea, ʻe ʻau mei Numea, ʻe ʻaumai loa neʻa fenua mei Numea la, siʻana ke ano toʻo mei Numea ʻaumai ki lenei. Ko mātou loa ʻe aga fai mai lona saʻu mai mei loto kotonea, ʻo ʻaumai loa ki lenei loa. Ke tio e Apolo, ʻe lolotoga nei loa tāua la, ka kamata naʻa neʻa ʻi loto nei, ka koi toe le uta ke saʻu mai. ʻE feaʻi loa ʻa le fakanoano ʻo koutou ʻo uta la, ʻe tatau faʻi ki le uta mai mei Numea, mo le uta mai mei la atu fenua mei tuʻa puleʻaga atu la? ʻE leʻese tatau. Ta ko uta loa la ʻaumai mei tuʻa puleʻaga atu pe ko Fiti foki, pe ko Niu Sila. ʻE ʻaumai kotonea ia ʻe kau fai koloa la. Ko lalatou fua ʻau, ʻo ano totogi ki la tuʻa ni, ti ʻaumai pepa fakamaʻa ki te au. Ti aga fua ʻau fakaʻilo ki latou fakakotonea. ʻA latou loa ia, ʻe se toe kau loa au ki lona tepo tasi. Io. Ei, ko lenei fua neʻe lea ia ʻau mei Numea ki lenei. ʻAi fua tokaga fakafoki. ʻAi tokaga au ki ai. Io. Ta ka pulisi neʻe, ʻe tuku mai ki māua lea ia gaʻoi neʻe tokatoka. Io. Ti feaʻi la ke potu? ʻAli ia ki la ke ʻa kavega ʻe ʻaumai, ʻe maʻua ke ano koulua mo pepa ʻo. ʻE maʻua ke ano maʻu mo pepa ʻo ano tio ʻi loto kotonea la, pe kātoa. ʻAli ia toe saʻu mai maʻu ʻaumai ki lenei. Ti ʻau loa ʻa le tagata lea ʻaena neʻa la, totogi la. Ti ʻau maʻu mo ia, ki lona toʻo loa lenei lea ʻo ʻave ki ʻona. Ke saʻu ʻi lenei. Ko ʻae faigataʻaʻia Kalisito ʻe mafai ke tau mo koulua ʻi lenei ʻa le gaʻoi ʻa koulua? Faigataʻaʻia loa la ʻe tau maʻu ʻa le ia matoke la, lenei toke ma gaʻoi ai. Tali ʻe, ko neʻe lea ʻaumai mei ʻesi, ʻe malifu lenei le ʻaso la, ʻe fai ai mātou ʻa saʻu mai ʻo neʻa la, ko Livatea. Ka ki la loa, le ʻaso loa lea ʻapogipogi sosolo atu ai lalo, lenei loa le uta lenei ke tio faʻi kuna lenei. Ko potu loa ia matou tokalua faʻi ai. ʻE mamafa foki se neʻa, kaʻe faigaʻi maua ke aga maua siki, ke velo ki motokā tagata la. Kaʻe ko lona faigataʻaʻia la loa, ʻe tonu foki ke ʻau muʻa latou la mei telituale la ʻo tio mai kia maua. Talie, ko le fafala la, ko le fafala la mamatou la Latuani la, ʻa gaʻoi lenei. Fafala la ke ʻavatu la kia latou ʻi loto. Ke latou ʻau fua ʻo tio mai la, ko se gali vatea fua. Ikiiki fua ke toʻo mai, ʻuiga loa mo siki saʻele nei. Talie ko maua la, ko maua la ʻae ko tagata. Kaʻe faifai la tie mamafa ʻaia neʻa la. Kaʻe ti foki ʻo la ʻae ko peni ʻe fakisi la foki, ko neʻa la ka siki lima fai. Ko neʻa loa na ka siki lima. ʻE faigaʻi loa maua la, kapau loa ko ʻi loto latou ke siki lima. ʻE se mafai. ʻE tonu ke, ʻe kole maua kia latou. Pea mo ka vete, ka sausau takitasi ʻi loto ʻo le motokā la ke ʻave latou. Neʻe tio fai koe Apolo ʻe mamafa ai. Ko fakakotone loa lenei mei fea, Kalisito? Fakakotone loa lenei ʻau mei Numea. Io. Ko le uta loa lenei ʻe au ʻa matou ʻo tioʻi ke katoa, ʻoki, sausau loa ki le vatea la ke ʻave velevele ki toke. Toe fai mo tasi pointage ai. Pe katoa fakamalie neʻa fenua. Tuku loa fakalogo ki le au kilisitiano, totogi la neʻa, tio ʻave ki ʻona. Kasi totogi, ti la fai muʻa loto toke. Fakalogo ki le sole mo ʻona fafala, tio ʻave totogi, tio sau la neʻa. Kapau la ʻe fai e tula Kalisito ʻe fakamaʻu la kotou kai ʻe sine puli ti fea ki lona fakanoa. Kapau ʻe sine puli, kaʻe malie la tuʻu pepa. Te kapau loa ʻe fatu kali ʻe neʻa. Ti mai loga na se ʻaumai fai mei Numea kaʻe tuʻu pepa. Kapau loa ʻe neʻa, ko la ke loko tone ʻe koe toe, toe tio ʻi loa matou ia. Na aga, na fai atu latou ia se ulu lenei, ti velo latou ki se kotone. Na ʻe se toe puli sine ai. Lenei lona tau na fafine ʻi. ʻE se toe kaku mai tatou ki lenei fetuʻu la, feafeaʻi totogi ʻo nei fuli koga ki le Latuani. ʻE Apolo, ʻe se kau pati posea kaʻe mamafa totogi ʻo Latuani. Talie, ko kilisitiano lisana ke faigataʻa. ʻE talitali muʻa ia ke ʻalu muʻa ia ʻo afasaʻa sana fafala. Ke maʻu sana fafala, ti ʻau loa ia fakaʻau lana neʻa la totogi. ʻA kilisitiano lisana ke fai lona ga, fai lana maʻu lana ga fakapesi la. ʻE au fai lenei le ʻaso la, ʻo ono fakalavelave pe fia, totogi ai ki Mikaele, sau ʻe fai lana la kavega lenei le ʻaso la. Kaʻe mamafa totogi ʻo Latuani. Tafito loa ki motokā fenua, ki motokā. Ta ko le motokā la, ʻe naʻa fai ia kala, motokā loa la ʻe foʻou la, ʻe naʻa ia kala 8 fanu ki ʻaluga. ʻE gata ko le motokā ʻe okasio, ʻe fai lona ga maʻamaʻa ki lalo. Kalisito, ʻe fakamalo atu ki le noʻaga ʻo le tali malie ʻo lenei temi felavei, felaki ai ti mole fepaki foki ʻaʻau Tamole. Kaiga ko lena le katoa atu le noʻaga ʻo lenei temi felavei, ʻa teuteuʻi ke tou fakatasi ki ai lenei ʻaso, pea mo tou ʻalofa atu. Pea kua ʻavatu leva ia te ʻu ʻalofa kehe ʻo te fakaʻosi vahaʻa nei kia koutou ʻe mamata mai ki te Talanoa mai te vaha mamaʻo. Hunuki malu ʻe kua fakaʻapaʻapa atu ʻi te afiafi nei. Malo pe siʻau kataki, malo pea mo te hake mai, pea malo foki pea mo tau fakafaigafua ia te kolekole ʻa Talanoa ʻi te afiafi nei. ʻIo foki. Malo pe Malia Nive siʻau fakakataki ʻi te ʻaho nei. Pea mo te tupulaki pe ʻo te potu gaue. ʻI ai pe mo tehina mo tuagaʻane fuli ʻo te fale gaue nei, malo pe te kataki, pea mo te tupulaki ʻo te gaue. Koia kaiga ʻe muʻa anai hakotou mamata mai ki he ʻaluʻaga pea mo he fia ʻiloʻi meʻa fuli ki te tamai fakafenua ʻaeni. Tuku pe muʻa kau fakahā atu ia te ʻuhiga ia ʻo Hunuki Malu, ko tona taʻu 54 ʻaeni, ʻe ʻohoana ia pea mo Etuale Lau ʻo ʻUvea. Ko tana kiʻi fanau ko te toko ono, pea na maʻuʻuli ʻi te kolo matalelei ʻaeni ʻo Liku ʻi Afala. ʻE tamai ia Hunuki Malu Uʻuatemoakehe kia Paulino Uʻuatemoakehe, pea faʻe leva ia kia Leogia Vahaʻi. Hunuki Malu, ko te kupu taki foki ʻo te vahaʻa nei, ko tau agaʻifenua, pe ʻe tohi la, pe ʻe tuku gutu pe palalauʻi pe ʻo hage pe ko te fai ʻa tatou ʻu kui ʻo ʻona ʻaho. ʻI te fakaʻosi vahaʻa ʻaeni ʻe ta palalau ai Hunuki Malu, neʻe ʻi ai ni tuagaʻane pea mo ni tamai neʻe fakalaka heni ʻo tuku mai te ʻaluʻaga mo tanatou manatu ke tohi la ia te ʻaluʻaga pea mo tatatou agaʻifenua. Kapau la Hunuki Malu ʻe feala ke fakahoko ia te koga ʻaia, ʻe tonu foki ke fai ia hoʻona ia fakatuha fakalao. Kotea la tau taʻofi ʻi te koga ʻaia? Malo ia Malia Nive. ʻAmanaki ko naʻi fakaʻapaʻapa fuli ʻe tō ki naʻi mamalu taki ʻo tatatou fenua, kua feʻoga pe ʻi takotou tukutuku age ʻi te mafuata ʻanai ʻi te loto fale nei. Ki te fehuʻi kua ke tuku mai, Malienive, ʻe ko he koga ʻe maʻuhiga ʻaupito, ʻuluaki pe ia te émission ʻaeni ʻe ke faʻifaʻitaki ʻi te ʻomai ʻa ni tamai pe ko ni faʻe, kua fakalaka atu ʻi te faʻahi ʻaeni ʻoʻou, ke faʻifaʻitaki ia te koga ʻaeni, ke ʻave te ʻu fakakaukau ke logo ki ai e te kaiga ʻo te fenua nei, tau pe mo tuʻa puleʻaga. ʻI te fehuʻi kua ke tukutuku mai, Nive, ko he fehuʻi maʻuhiga ʻaupito. ʻAmanaki kua mahino lelei pe kia koe te ʻu fakakaukau kua tuku atu e ni tamai ʻi te vahaʻa nei. Pea ki toku faʻahi, ʻe tatau pe. ʻE ʻi ai te ʻu faʻahiga koga ʻe tonu ke tohi, ke tuku holo. Pea ʻi ai te ʻu faʻahiga koga ʻe tonu ke taʻofi pe ia ʻi totatou maʻuli ʻi te ʻaho fuli. Ke tou taʻofi pe tatou ʻo tuku holo ki ʻatatou fanau pea mo te kahaʻu ʻo totatou fenua. Honukimalu, ʻe mahino kia au, ko tau tamai neʻe nofo kavega fakafenua, neʻe hafoka ʻi he temi loaloaga hoki ke fakakatoa mai pe anai, pea Kulitea, pea ʻosi pea toe hafoka ʻi te kolo ʻaeni ʻo Liku. ʻE toe hoko atu pe e koe ia te ʻaluʻaga pea mo tau tauhi, pea mo tau nofo mo te kavega ʻaeni ko te Honukimalu, pe ko te hafoka ʻi tou kolo. Koteā ia te ʻu faʻahiga maʻu, pe ko te ʻu koloa fakafenua, pe aga fakafenua, neʻe ke tauhi pe neʻe ke taupau mai, mai tau tamai pe ko tau ʻu kui? ʻE moʻoni, Malienive. Ko au neʻe au tupu mai ʻi te tagata neʻe fua kavega. Pea neʻe ʻuluaki hafoka pe ʻi te ʻu lagi taʻu 48, 47, kaʻe neʻe au mahino, neʻe Kulitea ʻi te 52, ʻo aʻu mai ki te 59 ʻi te temi ʻo Aloisia. Pea neʻe toe hafoka mai pe ia muli mai kaʻe kua matuʻa, te 65, ʻo aʻu mai ai pe ʻi te lagi 70, 71, ʻu taʻu ʻaia neʻe fua kavega ai. ʻAmanaki, Malienive, ko te maʻuli ʻaia. ʻE ko ʻeni kua hoko atu ia te ʻo feia pe la ki hoku ʻu taʻokete, ʻe muʻamuʻa atu ia au, ʻe na fakalaka pe ʻi te kavega ʻaeni. Pea ʻe ʻamanaki ko he paki taulekaleka, pea ko he fakahinohino, pea ko he ako maʻuhiga ʻi te tukuʻi famili. Ia te fakahinohino ʻaia neʻe tuku mai e he tamai neʻe fakalaka ʻi te ʻu kavega fakafenua, pea feala ke toe hoko atu e matou ʻaeni ko tana fanau. Pea la, Malienive, ko taʻaku faʻahiga taʻofi ʻi te temi ʻaia neʻe fua kavega ai, ko haʻaku toe fakavikiviki. ʻE kapau la kua matou hoko atu ia te taupau ʻo te ʻu kavega fakafenua, ʻaki pe he malama neʻe na tuku mai, mo he fakahinohino neʻe na tuku mai kia matou ʻi he temi loaloaga. ʻAeni la kua matou toe hoko atu ai pe ia te taupau ʻo te ʻu kavega ʻo tauhi mo taki ki te hahaʻi ʻi te temi ʻaeni. Silou pe Honukimalu, naʻa kua fia ʻiloʻi meʻa fuli fau pe, kaʻe hage la ko tau kua fakahā mai ki te ʻu fakahinohino mo te ʻu koloa neʻe tuku atu e tau tamai ʻo feia pe ki tou ʻu taʻokete. ʻE feala la ke fakahā mai pe koteā ia te ʻu fakahinohino mo te ʻu koloa ʻaia neʻe tuku atu e tau tamai kia koe? ʻI te temi neʻe hafoka fakamuli ai taku tamai, neʻe kei au fanau ʻaupito. Pea neʻe au sio pe ʻi te ʻu fono ʻaia mo te kolo neʻe fai pe ʻi tomatou foʻi fale laulahi. ʻE na vaevae mai pe ia te fono ʻo te kau ʻaliki ʻi te kamata. Pea mo he faʻahiga gāue, pe ko he gāue fakakolo, ʻo aʻu ai ki he gāue fakapalokia ʻe fai. Pea neʻe ko te koga neʻe au taʻofi mai, ʻe ʻosi pe tana vaevae mai ia tana fono, pea palalau he ʻulumatuʻa ʻo te kolo, pea tolu ki he lagiaki, pea ʻosi te fono ia. Ko taku ʻaia taʻofi mai ʻi te ʻu fono ʻaia neʻe au malama ki ai taku tamai ʻi te temi ʻaia. Pea ʻosi te fono ia, neʻe mole he ʻu palalau ia ke feafeaʻi, hage ko te temi ʻaeni, talaga ke feafeaʻi. Maʻa ʻi ai mo he talaga ia he gāue fakakolo mo he, ʻe mole fualoa ia ke feafeaʻi te ʻu fono ʻi taku malama ki ai. Ko te foʻi toko tolu pe ʻae palalau ʻi te fono, pea ʻosi ia. Kaʻe neʻe feafeaʻi hono kiʻi malu ia te ʻaluʻaga pea mo te fatogia ʻa te hahaʻi, he ko ʻena neʻe ke mahino pe ki te temi ʻae neʻe taki ai tau tamai? Neʻe ko te fatogia ʻa te hahaʻi, pea ko te ʻaluʻaga ʻo te temi, he neʻe heʻeki foki, ko te kaiga ʻi te temi ʻae, neʻe heʻeki foki lahi ni gāue papalagi. Kaʻe neʻe kei tuʻu tahi pe natou ki tanatou fakalogo ki te pule kolo, ʻi te ʻu gāue fakakolo ʻe fai. Pea ʻi te temi ʻae neʻe kei mālohi te maʻuli ʻu gāue fakaʻuvea ʻa tatou, hage ko te ʻu fale fono mo te ʻu fale lotu, neʻe kei ʻalu fakatahi te hahaʻi ia, kei tuʻu tahi tanatou maʻuli fakalogo ki te pule kolo, maʻuli fatogia, ʻo mulimuli ki te ʻu taʻofi ʻa te pule kolo, pea mo te kau lagiaki, pea mo te kau matuʻa ʻa te kolo. Neʻe kei tuʻu tahi natou ʻi te temi ʻae. Ko te temi foki ʻaeni, Malie Nive, ko toku taʻu 7 la ʻaeni ʻi te kavega, ʻe kua faifaigataʻa. ʻI tona ʻaluʻaga ʻae, ko te foʻi kaugamalie ʻa te taʻi tagata ʻa te temi, kua gāue papalagi foki natou. Pea ko te ʻu kiʻi gāue ʻa te kolo, ko te ʻu fānau ʻaeni ʻe toho tuʻa ʻi te ako, ʻo feia pe ki te kau matuʻa kua letelete natou fai te gāue. Ko ʻena te kehekehe ʻo te temi ʻaia pea mo te temi ʻaeni ʻe tou maʻuli lolotoga ai, Malie Nive. Au puke ia te faigamalie hono kiʻi malu mai tona ʻaluʻaga ʻae, neʻe fakalaka heni ia he tamai pea neʻe nofo mo he tuʻulaga, pea neʻe na fakahā mai neʻe mole ko te tuʻulaga ʻae neʻe nofo ai neʻe mole kau ai. Kaʻe mahino mai tou potu, ko te tuʻulaga ʻaeni ko te kulitea pea mo te faʻahi ʻaeni ʻo te hafoka pe hono kiʻi malu, ʻe ʻalu ʻi hologa ʻaeni la ʻe ke kau ai ia koe. Kotea tau fakasiosio hage la ko te koga ʻaeni? ʻE feala ke tohi ia te potu ʻaia pe ʻe kailoa? Hage foki la ko te nofo fakaʻaliki ʻa tatou, ʻi ai foki ʻihi ia ʻe mole feala pe ke tou lau silo pe ʻe mole kau ʻi he tuʻulaga kaʻe kua foaki age ki ai. ʻE feala ke tohi ia te ʻaluʻaga pea mo te ʻu koga ʻaia, te ʻu hologa ʻaliki, hage la ko te faʻahi ʻaeni ʻo koe? Ko te koga ʻaia, Malie Nive, ʻe tonu ʻe feala pe ke toe tohi. Kaʻe ʻi tata maʻuli ake, ʻo aʻu mai ki te temi kua kita lahi ai, ʻo fua kavega ai, hage la ko kita, ʻe kita mahino pe ki tota haʻuʻaga pea mo te ʻu kavega ʻe feala ke kita kau ai. Koia la, Malie Nive, ʻe mahino pe te tagata fuli ʻi tata tupu ake, ʻi tata pusi ake ʻa tata tamai mo tata faʻe, ki te faʻahiga faʻifaʻitaki ʻo te maʻuli, ʻo aʻu ai pe ia ki te ʻu kavega ʻe kita kau ai, pe ʻe mole kita kau ai. Ko te maʻuli ʻaia, Malie Nive, ʻi tatatou ʻuhiga ʻUvea, ʻo aʻu mai la ki te temi ʻaeni ʻe au fua kavega ai, ʻe au ʻiloʻi ʻe au kau ʻi te kulitea, he neʻe kulitea la taku tamai. ʻO feia pe ki te pule, ki te kolo, ko Liku, ko ʻona famili ʻe tolu. Ko te Hunuki, pea mo te Hafoka, pea mo te Fuakautuʻu. Pea ko au la ʻaeni, ʻo lagi tatau pe la mo koe, Malie Nive, ʻe ta kau taua ʻi te Hunuki. Ko ʻena la, Malie Nive, he faʻahi au vaevae atu ʻuhiga mo te faʻahiga nofo ʻaeni ʻa tatou ʻi tatatou maʻuli fakafenua. Kei hokohoko atu pe hono kiʻi malu te ʻaluʻaga pea mo taku fia ʻiloʻi meʻa fuli, koteʻuhi foki te ta felogoi ia taua ʻi te afiafi nei, ʻe mahino ko koe ʻe ke nofo ʻi Afala. Kaʻe ko tou matuʻa ʻi ʻapi ʻo koe ʻae neʻe ke tupu ai ʻe higoa ko Pasinoa. ʻI tau fakafuafua la ʻae ʻa koe hono kiʻi malu, kua tonu ʻi te temi nei ke tohi la ia te ʻu matuʻa ʻi ʻapi fakafamili ʻo tatou, pea mo vakaʻi he ʻu higoa ki te ʻu ʻapi foʻou, hage la ko te kolo ʻaeni ko Malaʻe, neʻe fakalaka heni he tamai pea na ui ko te kolo foʻou. Kotea tau manatu ki te koga ʻaia, kua tonu ke fakatuʻu ia te ʻu koga ʻaia he ʻu higoa ki te ʻu kolo ʻaia mo te ʻu ʻapi ʻaia? Ko te faʻahi ʻaia, Malie Nive, ʻe kua tonu pe ia ke tohi, ʻo fakatuʻu tohi ia te ʻu koga ʻaia, Malie Nive, ke fakalavelave mai. Kaʻe ko au la ia ʻi te nofo ʻi kolo, ʻi tota kolo, ʻe au malama lelei pe au ki te higoa ʻi ʻapi, he ko Liku ʻe kamata mai ʻi Logolelei ʻo aʻu ki te Kaumaka. ʻE au malama lelei pe la au ki te higoa fuli ʻo te ʻapi fuli mai Logolelei ki te Kaumaka. ʻO feia ai pe mai Siokitai ʻi ʻuta ʻo aʻu ki Velikana. ʻE au malama lelei pe la au ki te ʻu higoa fuli ʻo te ʻu ʻapi ʻo Liku, ʻaeni pe kua au vaevae atu. Mai tona ʻaluʻaga ʻaeni, Malie Nive, ʻe kita tupu pe ʻi te kolo, ʻO aʻu mai la ki te taʻu ʻaeni, ko toku taʻu 54 ʻaeni, ʻe au malama lelei pe ki te ʻu koga fuli ʻo te kolo ʻe au maʻuli ai. Kae tafito la te ʻu ʻapi fuli ʻaeni pe ʻe au vaevae atu, Malie Nive. Kae ko tona tohi, ʻe feala pe tona tohi. Io. ʻE feafeaʻi ia tau fanau ʻa koe Honokimalu ʻa koe, tou kiʻi mokopuna ʻa koe, tau fanau, ʻe natou mahihino ki te koga ʻaia, ʻe ke palapalalau ʻi he afiafi pea ke fakahāhā ki tau fanau, ko te ʻapi ʻae higoa ko ʻae, ko te ʻapi ʻae, pe kua tonu pe ke tohi? ʻAe pe neʻe kua tukutuku atu, Malie Nive, ʻanai, ko au la ʻaeni, kua au lahi ʻo fua kavega, he neʻe fua kavega taku tamai. Pea ko te fakahinohino neʻe ina tuku mai, ko ia pe ʻaeni kua au toe hoko. Pea au toe hoko pe neʻe au ki taku fanau. Pea matou feʻoloʻaki pe ʻi te ʻaho fuli ʻi ʻomatou ʻu ʻapi, ʻe natou mahino pe natou ko te ʻapi ʻae ʻe au kau ai, ko te ʻapi ʻae ʻe au kau ai. Pea mo te ʻu famili, ʻe toe hoko atu pe ia natou ʻaki te fakahinohino ʻe au fai kia natou. ʻE ke fakalelei age pe Honokimalu, kae au puke pe te faigamalie, ʻe au loto pe ke ta palalau ki ta kolo matalelei ʻaeni ko Liku, hage la ko te lakaga nei ʻi te ʻu ʻapi, pe ko te ʻu moʻi kele ʻaeni ʻi tota ʻapi ʻo taua, ʻaeni ʻi Liku, pe ko te ʻu ʻapi foki la ʻe lahi ia natou ko e maʻuli Kaletonia, kua lau pe ko tanatou ʻu moʻi toafa neʻe foaki kia natou, kua lagi taʻu 10 la ia tanatou maʻuli Kaletonia, kae tuku pe tanatou ʻu moʻi toafa ʻa natou. ʻE ʻi ai hau fakatuʻutuʻu ki te mole fatogiaʻi ʻo te ʻu kele ʻaia ʻi tota kolo ʻo taua ko Liku? Ko te koga ʻaia, Malie Nive, ʻe ke mahino lelei pe, ʻe ʻi ai te moʻi tofiʻa neʻe tuku maʻa natou ʻae mai Numea ʻi te 1993 ʻi taku malama ʻaia. Ko te taʻu 20 ʻaeni, heʻeki pe la he tahi kua haʻu ʻo fai ai foki hona ʻapi pe ko maʻuli ai. Taʻu 20 ʻae tona tuku feia pe. Pea ʻe au maluʻi pe au ʻo fakalogo pe kia au. Ko te fakakaukau neʻe au nofo ai, ʻe hoki haʻu pe anai he tahi, ko tana haʻu ʻosi ʻe ki ʻUvea nei ʻo maʻuli ai, pea hoki feala kau alu ʻo tofi age hona kiʻi moʻi ke maʻuli ai. Au ʻamanaki ko te lagi koga pe ʻaia ʻe tonu ke fai. Fakafuafua, Malie Nive, ko te foʻi taʻu ʻaeni ʻe 20, ko taku nofo pe au maluʻi te kolo heʻeki he haʻu he tahi ʻo maʻuli ki ai. Kae neʻe kua ʻosi vaevae pe ia natou, ko taku fakakaukau tokotahi ʻi te temi ʻaeni ʻe au taki ai, Malie Nive. ʻO fakaʻapaʻapa pe ki ai. ʻI te temi foki ʻaeni Honokimalu, kua lahi foki ia te ʻu fanau ako kua fakalaka heni, ʻe ʻi ai tahi tagata, tahi fanau ako ʻe neʻe ina tala mo lona loto ke tohi ia te ʻaluʻaga pea mo te ʻu koga fuli ʻo tatatou agaʻifenua, ke tuku pe he tahi ʻu koga fakaʻeteʻete ʻa tatou. Kae ʻe ʻi ai te ʻu tamai neʻe fakalaka heni ʻo natou loto natou ke tohi katoa ia tatatou agaʻifenua. ʻI tou ʻuhiga ko koe ʻae pule ʻi te kolo ʻaeni ʻo Liku, kapau la ʻe ʻi ai he ʻu koga ʻe mole tonu ke tohi, kotea la Honokimalu? Ko te faʻahi ʻaeni, Malie Nive, ʻe hage pe ko taku tukutuku atu ʻananai, ʻe ʻi ai pe te ʻu koga ia ʻe tonu ke tohi. Pea ʻe ʻi ai te ʻu koga ko tatatou fakafenua, ʻe tou taʻofi mai pe tatou ʻi tatatou maʻuli ake ʻo aʻu mai la ki te temi ʻaeni, ʻe ko te maʻuli ʻaia ʻa tatou pea au ʻamanaki au ʻe tou nofo ai. He ka ke fakalogo lelei ki tau tamai mo tau faʻe, pea ke fakalogo ki tou pule kolo mo tau, pea ke fatogia tuʻumaʻu, pea ke ako ai pe koe tau agaʻifenua mo te maʻuli, taʻofi ʻo tau agaʻifenua mo te fakafenua ʻae tou fia meʻameʻa ai ʻi te temi ʻaeni. Koia la ʻe au ʻamanaki ai, ʻe ʻi ai pe te ʻu koga ʻe tonu ke tohi. Kae ko te tohi tafito ia, ko tau pe fakalogo lelei, mo taʻofi fakalelei, fatogia lelei, pea ke maʻu ai pe koe ia te taʻofi lelei ʻo tau agaʻifenua, pea mo te hoko atu ʻo te maʻuli, tuku age ki tau kiʻi fanau te ʻapogipogi ʻaia ʻo totatou fenua. Ko ʻeni Honokimalu kua ha mai te ʻaluʻaga pea mo tau manatu ʻi te afiafi nei, pea kapau leva la ʻe tonu ke tohi e tatou ʻu koga ʻi te fakamaʻuli fakapapalagi foki ia, ʻe tonu leva foki ia ke fai hona ia ʻu fakatuha fakalao. ʻI tau fakasiosio la koe, ʻa koe Honokimalu, kapau ʻe tonu ke tohi e tatou koga, ʻe tonu ke tohi e ai, pea fakamoʻoni foki e ai ia te ʻu koga fakafenua ʻa tatou? ʻE hage pe ko he palalau neʻe tuku atu e he ʻulumatuʻa ʻi te fakalaka ʻi te ʻu afiafi pe ʻaeni heni. ʻE ʻi ai tatou ʻu fanau kua ʻiloʻilo pe, ʻe ʻomai kua Maʻuhiga ʻaupito tona, ʻe tonu pe ke faigaʻi e te ʻu fānau ʻaia. Pea fakamoʻoni pe ia tatatou ʻu ʻaliki hau, ʻUvea pe ia, ʻe ko tatou pe, ko te kau ʻUvea, pea tou feʻaoga ai pe tatou, mole au ʻamanaki ke toʻo atu ia ki te puleʻaga ʻo feia, ke fakamoʻoni pe ia e tatou mo tatatou ʻaliki hau ia te agaʻifenua ʻa tatou. Unuki, mālō ʻi te ʻu vāhaʻa kua hili neʻe feala ke maʻu he kiʻi temi kau palalau ai mo he ʻu kui ʻa tāua mai te tākolo ʻo na fakamatala mai ia te faʻahiga kaletalio ʻa tatou, ʻāfea tatou ʻu kui, hagē lā ko te laʻā, ko te māhina tātai, te ʻu koga fuli ʻaia. ʻE ʻi ai hau kiʻi maʻu ʻa koe veliveli ki te koga ʻaia, ki te faʻahiga, ki te ʻu temi ʻe tonu ke kotou olo gelu ai, ke tō ai ia te ʻu vao ʻakau, te ʻu koga fuli ʻaia, te kaletalio fakaʻuvea ʻa tatou, ʻe ʻi ai hau taʻofi ki ai Hunukimalo? Ko te taʻofi fakamatuʻa ʻaia Malinive, pea kei puke pe nei ia e matou. Ko te tuʻu afiafi ʻa te māhina, ʻe lelei te tō magisi, faʻahiga koga fuli ʻe tō ki te kele ʻi te tuʻu afiafi. ʻO tatau ai pe, pea mo te tātai ʻo te māhina. Ko te ʻu koga ʻaia ʻe taʻofi mai pe mai te ʻu kui, pea kei faʻifaʻitaki pe ia. Pea ko te moʻoni pe ia, Malinive. Hagē lā ko te tā ʻu kui ʻi te temi ʻaē neʻe natou folauʻaki ʻi te vaha ʻaē ʻo ʻUvea mo Futuna mo Toga mo Haʻamoa. Neʻe ko natou, neʻe fakalogo pe ia te ʻalu ʻaē tanatou fefolauʻaki, tanatou sio ia te ʻalu ʻo te laʻā. ʻE ʻi ai hau kiʻi mahino ʻa koe ki te ʻu koga ʻaia Hunukimalo? ʻE moʻoni ia Malinive, ʻo feia pe ki te fetuʻu, hagē pe ko te temi ʻāfea ʻaenī te lotu. ʻE sioʻi pe te kau mātuʻa ʻi te temi ʻaē ia te ʻu fetuʻu. ʻO muli ai pe tanatou fai folau, tāfito ki te ʻu fenua ʻaenī ʻe ovi mai, ʻi Haʻamoa mo Toga, feia pe ki Fisi. Hagē lā ko te koga leva lā ʻaia Hunukimalo, ia te potu ʻaenī ʻo te fetuʻu ʻaho, mo te tātai ʻo te māhina, te ʻu koga ʻaia, ʻi tau fakasiosio lā ʻe tonu ke tohi naʻa puli, ʻe mahino foki te taʻiake ʻo te temi ʻaenī mole pe lā natou mahino ki te koga ʻaia. ʻE tonu pe ke tohi Malinive, kae koʻē pe ʻaē kua au ʻui atu, ʻe mulimuli pe tata fānau kia kita, pea kita fakamahinoaga ia te ʻu koga fuli ʻaenī kua ta palalauʻi, fito te ʻalu, ko te tala mai ʻaia te kau mātuʻa, pea tonu pe ke tou mulimuli ki ai, kae toe tonu pe ke toe tohi. ʻI he taʻofi ʻa he tamai neʻe toe fakalaka henī, neʻe na ui feia ko te ʻu fakatahi fuli ʻa tatou, fakafenua ʻa tatou Hunukimalo, kua tou fakatahi pe ʻo fakafiafia ki te puleʻaga Falani, pea tou fakatahi pe ʻo fakafiafia ki te ʻaho ʻo te lotu. Kae mole hotatou ʻaho tatou fakafenua, fakaagaʻifenua. Koteā tau manatu ki te koga ʻaia? Ko te koga ʻaia Malinive ʻe tonu. ʻE tonu tau fehuʻi. Ko te koga ʻaia ʻe tonu ke fakatuʻutuʻu e te fakaʻaliki he faʻahiga ʻaho fakafenua ke tou faʻifaʻitaki ʻi te taʻu fuli. ʻE ke tonu pe Malinive, ʻi te taʻu fuli ʻe tou fakatahi pe ʻo fakafiafia ki te ʻu sagato, taupau ʻi te ʻu palokia mo te ʻu kolo. Feia pe ki te ʻaho Falani mo te 19, kae ʻe tonu pe. ʻI taku mahino, ʻe tonu ko te ʻaho 19, ʻe tonu ke tou fakatahi fuli ai, ʻo fakaulu ai tatatou ʻu faʻahiga koga fakafenua fuli ʻi te ʻaho ʻaia, 19, he mahino ko te ʻaho ʻo tatatou telituale, pea ko te ʻaho ʻaia ʻe tonu ke fakaulu ai tatatou ʻu koga fakafenua fuli, Malinive. ʻI te lakaga nei Hunukimalo, ia te kiʻi fānau ʻaenī ʻa tatou, ia te taʻiake ʻaenī ʻo tatou, ʻe ʻalu pe te temi, kua haʻu foki pea mo te neti haʻele vave, kua lahi pe ia tanatou mamana ʻaē ki te ʻu koga matāpule. Pea ke sio atu pe Hunukimalo, kua fia kai laisi pe natou, mole kei fia kai natou ki te kiʻi foʻi talo, kua lahi pe tanatou mamana ki te ʻu koloa fakamatāpule. ʻE mole he tuʻania, ʻe ke nofo ai ia koe ki te tauhi ki tatā ʻu koloa fakafenua ʻi tou ʻuhiga ʻaē ʻe ke pule ki te kolo Liku? ʻE mole au tuʻania au Malinive. He ko te temi, ko te ʻalu ʻo te temi Malinive. Kae ia kita pe ia Malinive ʻi tota maʻuli mo tata kiʻi fāmili, te akoʻi ʻo te kiʻi fānau ʻa kita. Tau pe te tauhi ʻo te maʻuli, he kua tou mahino pe Malinive ʻi te faʻahiga mahaki kehekehe kua hā ʻi te temi ʻaenī, ʻe lau foki ʻuhi pe ko te lahi fau ʻo te kai mo te kai ʻo te meʻa fuli. Kae ia kita pe tamai mo faʻē, ia te fakapotopoto ʻo ko te akoʻi ʻo te kiʻi fānau ki te faʻahiga maʻuli ʻe tonu ke faʻifaʻitaki ʻi te ʻaho fuli, pea mo te faʻahiga faigaʻi ʻo te faʻahiga meʻakai ʻe tonu ke kita tuku holo ki ʻata kiʻi fānau, ʻo feia ai pe ia mo te akoʻi ʻo totatou maʻuli fakafenua ʻi te ʻaho fuli. ʻE moʻoni ko te temi kua alu ki muʻa. Pea ko te maʻuli ʻe tonu ke tou mulimuli pe ki te temi, kaʻe ia tatou pe ʻi totatou ʻuhiga ʻUvea, ka kita fia ʻUvea moʻoni, taupau moʻoni te tagaʻi fenua, ʻe ia kita pe tagata ʻUvea mo fafine ʻUvea te faʻahiga akoʻi mo palalauʻi ʻo tatatou kiʻi fānau, he ko te ʻapogipogi ʻo totatou fenua ʻe fakalogo pe kia tatou. Unukimalu, ko ʻatā kui ʻi ʻona ʻaho neʻe maʻuli pe natou ki te agaʻi fenua, neʻe maʻuli pe natou ki te tai, pea maʻuli pe natou ʻi ʻuta ki te kele, neʻe mole foki he koga ke feafeaʻi, neʻe natou maʻuli ke mai te koloa. Ko te lakaga leva ʻaeni, ko te tahi ʻu koga ʻaeni kua hū mai ki totatou maʻuli, pea ko te kiʻi fānau ʻUvea kua lahi age pe ia tana ia manamana ki te koga ʻaeni ʻo te fakamatāpule ʻaeni ʻe tā palalau ki ai. Ki te fānau la ʻae ʻe tupu ake ko te ʻu koloa fakapapālagi pea ʻae maʻuli ki ai kaʻe ʻUvea, ʻe feafeaʻi hana mamana mai ki te agaʻi fenua ʻaeni ʻe tā palalau ki ai? ʻIo pe ʻae Malia Nive, kua ʻosi au tukutuku atu ʻananai, ko te temi foki ia. Kaʻe ia tatou pe ia, ia kita pe tamai mo faʻe, te ʻu faʻahiga meʻakai ʻa tatou fakaʻuvea, ʻe tonu kita faigaʻi pe foki ke fai ʻaki te maʻuli ʻi te ʻaho fuli pe, hage la ko te koga ʻaeni ko te kai ʻumu, ʻe tonu foki kita faigaʻi pe kita kai ʻumu ʻi te ʻaho tapu fuli, pe tuʻa tahi tuʻa lua ke sio te fānau, pea ko te ʻu faʻahiga meʻakai ʻae ʻe fai ʻi te ʻata ʻumu, ko te ʻu meʻakai fakaʻuvea ʻaia, ʻe tonu ke vaevae pe ʻaki te ʻu meʻakai ʻo te temi. Ko tona ʻuhiga ʻaia, Malia Nive. Hage la ko te fatogia, Unukimalu, fatogia ʻa tatou ʻi te ʻaho fuli, tatou ʻUvea, pe ko tatou Futuna. Kapau la ʻe tonu foki ke tohi, pea ʻe tonu foki ke ʻi ai hona koga fakalao. ʻI tau fakafuafua la koe ʻe tonu ke fakatuha ia te koga ʻaia, pea tohi, pea fakamoʻoni fakalao ʻi te potu ʻo te kau ʻaliki, ʻi te potu ʻaeni ʻo te fatogia pe kailoa? Ko te koga ʻaia, Malia Nive, ʻo te fatogia, ʻe au manatu ke ʻi ai te fakakaukau pe ʻa te tagata mo te fafine takitokotahi. Kaʻe kapau ʻe tohi, ʻe lelei pe tona tohi. Kaʻe ʻae pe kua au ʻavatu, Malia Nive, ka kita fia ʻUvea, pea kita fia taupau tata agaʻi fenua, kita kataki kita fatogia. Ko te fatogia, ko tata fakalogo ki tata pule kolo, mo tata ʻu lagiaki, pea mo te kau matuʻa ʻa te kolo, pea kita malama ai pe kita, maʻuli lelei ai pe kita ʻi te ʻaho fuli, pea kita toe malama ai pe kita ki tata agaʻi fenua. He ko te fakatahi ʻo te kolo, ʻe ako ai pe ia meʻa fuli ʻo te agaʻi fenua. Unukimalu, ʻi te teitei pe leva ʻi te fenua ʻaeni ʻo tatou ʻi ʻUvea nei, kua kaugamalie ʻaupito ia te hahaʻi ʻo totatou motu kua folau ki tuʻa puleʻaga kumi maʻuli ai. Kotea ia tau taʻofi ki te koga ʻaia? Ko te olo ʻaia, Unukimalu, koteʻuhi kua natou fiu e te agaʻi fenua, pe olo kumi he tahi faʻahiga koga? ʻAe pe Malia Nive kua ta fakalaka ai, ʻe ko te temi. Ko te kiʻi tau matuʻa ʻe ʻohoana pe ʻi te temi ʻaeni, ʻe mole he gaue, pea mavae nao olo kumi gaue. Koia pe kua lahi ai foki ko te alu ʻo kumi maʻuli. Kaʻe ko te ʻuhiga ia ʻo te temi, pea ko te lagi ʻuhiga ia ʻo te fenua fuli, kua tou sio pe la ki te ʻatu fenua kua feʻoloʻaki pe foki ʻo kumi te maʻuli. Tona ʻuhiga ia Malia Nive ʻo te koga ʻae ʻe au talitali atu ki ai. Pea ko he koga faifaigataʻa ʻi te temi foki ʻaeni, te puleʻaki e te kau taki, he faʻahiga ʻu matani gaue foki, he ko totatou kiʻi fenua veliveli pea masiva. Ke tupu he nofo maʻu foki e te tamaliki, tafito te tamaliki ʻaeni, hoki mavae mai ʻi te ako mo ʻonatou pepa maʻuhiga. ʻE faifaigataʻa pe foki ko totatou kiʻi motu ʻe veliveli. ʻE mole foki ni gaue ke fakaulu ai foki e natou ʻo fakagaue. Kaʻe ʻe tonu ke fai puleʻaki mo te loto katoa natou ʻe taki. ʻO feia ai pe ki te fakaʻaliki, ni faʻahiga koga foki ke fakasiʻisiʻi te mavae ʻa tatatou ʻu fanau ʻo maʻuli foki ʻi tuʻa puleʻaga. ʻE lahi ʻaupito ʻi te lakaga ʻaeni Unukimalu ia te ʻu fanau ʻe maʻuʻuli ʻi tuʻa puleʻaga, ʻe natou nofo pea mo ʻamanaki ke natou foki mai la ʻo ʻo gāue ki te agaʻifenua. Koteā lā he faʻahiga gāue, pe ko he faʻahiga tokoni ʻe feala ke foaki age e te potu ʻaliki ki te ʻu fānau ʻaia kua fia ʻōmai ʻo gāue ki te agaʻifenua? Ko te koga maʻuhiga ʻaia, Malienive, ki te ʻu fānau ʻaia ʻa tātou ʻe maʻuli ʻi tuʻa puleʻaga, ʻe kapau ʻe fia liliu mai nātou, he nātou fia taupau maʻuliʻi tatatou fakafenua, ʻe ko he koga ia ʻe fakalogo pē kia nātou, kaʻe ko te koga foki ʻaē ʻe fakatuʻania, he ʻōmai foki ʻe mole ni kiʻi gāue. Kaʻe ko te faʻahiga gāue ʻe maʻuli ai nei tātou ʻaenī ʻe hala mo gāue, ko te kele pea mo te tai. Pea kapau lā haʻu pē nātou ʻo hoko atu te faʻahiga maʻuli ʻaia, ʻe mole haʻu au sio atu au, Malienive, ʻe mole haʻana kovi. ʻE au fakamālō atu ki tou faʻahi ʻo koe, Honokimalu, ki te ʻau toe fia foki mai pē ki te potu ʻaenī ʻo te kava fakafenua ʻa tātou, ko te tumutumu ʻaia ʻa tātou agaʻifenua, neʻe ʻi te tamai neʻe fakalaka ʻi henī pea na tala feiā ʻe tonu ke fakakātoa ko te ʻu foki kua ʻosi tohi ia te ʻu koga ʻa tātou ʻu kava fakafenua ʻa tātou mo te kātoaga. ʻI tou ʻuhiga ko koe ʻaē ko te pule kolo, ʻe ke fakaʻamu ke tohi kātoa ia te ʻaluʻaga pea mo te faʻahiga fai ʻo te ʻu kava ʻa tātou pe ʻe kailoa? Ko te koga ʻaia, Malienive, ʻe tonu pē ia ke tohi. Kaʻe ko au lā ia, ʻe au maʻu ia pē nei au te ʻu kava. Mai tona ʻaluʻaga ʻaē pē nei kua tuku atu. Talu mai taku kei ʻeva mo taku pē maʻuliʻi. Maʻuliʻi. Te maʻuliʻi ʻaia ʻe ui ko te fatogia, fatogia lelei, ʻe kita mālama ai pē ki te ʻu meʻa fuli. Ko lā ʻaenī ʻe au mālama fuli pē au ki te ʻu kava, ʻo te faʻahiga fai ʻo te kava. He ko te talu lā ʻaenī mai taku kei ʻeva mo taku tau kava. Pulotu meʻe. He tuku mai te falala kia kita e te hahaʻi, he neʻe kita fakalogo lelei. Ko ʻena lā, Malienive, ia te koga ʻe au tukutuku atu ʻuhiga pea mo te faʻahi ʻaenī ʻo te kava. Tohi pē ia, kaʻe ʻe kita lahi ake pē ʻo tagata, pea kita mālama pē kita ki te faʻahiga kava, pea mo te faʻahiga tau kava, ʻaki he tuku mai he falala ke kita faʻifaʻitaki ia te koga ʻaia ko te tau kava. Pea mālama ai pē kita ki te hoko atu ʻo te ʻu koga fakaʻuvea ʻaia ʻa tātou. ʻAmusia lā koe, Honokimalu, neʻe ke lahi ake koe, neʻe ke maʻuli ʻi te koga lā ʻaia ko te fatogia lelei, pea mo te koga ʻaenī ko te pulotu meʻe. ʻE feafeaʻi lā te taʻi tagata ʻaē ʻo koe, neʻe mole fatogia lelei, mole ʻiloʻilo ki he koga, feafeaʻi leva hana tauhi foki mo hana mamana ki te koga ʻaenī ʻa tātou ko te agaʻifenua? Ko ia foki lā ʻaia, Malienive, ko te faʻahiga tagata ʻaē ʻe fakatōtō ki te ʻu meʻa fakafenua ʻa tātou, pea mo te fakalogo ki te pule kolo, pea mo te, ʻe feala pē ia ke maʻu gali vale ʻi he faʻahiga temi ʻe fai ai he ʻu fakatahi. He mai tona ʻaluʻaga ʻaenī, ʻe ʻi ai foki te ʻu koga ia ʻe tōtō ai ʻi te ʻu koga fakafenua ʻa tātou. Nofonofo pē ia ʻi tona ʻapi ʻo faifaitaliha pē ia, mole fai pē ia ki tona loto tokotahi, mo tana foki faitonu. Hoko atu ki he faʻahiga fakatahi, kua ui age haʻu muʻa koe ʻo gai kava, haʻu muʻa koe ʻo tau kava, fakafisi. Fakafisi tata meʻa fakaʻuvea, kaʻe ko te ʻu koga ʻaia, ka kita fia ʻUvea moʻoni, taupau moʻoni tata agaʻifenua, ʻaē tonu ke kita poto ai. Kaʻe ko ʻena te koga ʻaē ʻe feala foki ia ke kita gali vale pē kita, ʻuhi pē ko kita. Io. Honokimalu, ko ʻeni leva sio ta temi felogoi ʻo tāua kua fakatātā ʻosi pē leva, ʻe fakaʻamu pē te loto ke tuku mai ia tau ia manatu ʻuhiga lā pea mo te taʻau taʻofi ia koe ki te kāhaʻu ʻo te agaʻifenua ʻaē ʻa tāua, pe ʻe ke sio anai ʻe kei fia fai, pe ʻe manako ki ai ia tau fānau ʻa koe, pe ko tou mokopuna ʻi te ʻu taʻu kāhaʻu? ʻI te temi ʻaē ʻi taku māmālama ki taku matuʻa neʻe na ui fēnei pē, ʻe na tuʻania ia te kāhaʻu. ʻO fola koe ko te lagi taʻu 60 tupou ʻaia taʻu 70. Kua tou te 18 nei, taʻi tagata lā ʻaenī ʻo te temi ʻaenī au kau ai, kei tou taupau pē tātou, tā tātou agaʻifenua kaʻe neʻe ʻi tana tuʻania. Pea ko au lā ia, mole au tuʻania au. Kehe pē ia ko mātou ʻaenī, ke tou fakahinohino, pea mo ki ʻatatou fānau, tatatou agaʻifenua. He ko te fia meʻameʻaʻaga ʻaia ʻa tātou ʻi tatatou fakaʻuvea, ko tatatou agaʻifenua. ʻI te hoko atu ʻo te maʻuli, ke tou taʻofi maʻu tatatou agaʻifenua. Pea ʻe ʻamanaki au Malenive, ʻe hoko atu pē tatatou logo te kua ʻalu ia te temi, kaʻe feala pē ia, pea ʻe au tui pau pē au, ʻe taʻofi pē tatou tatatou agaʻifenua ʻo aʻu ai ki he temi. Kaʻe feafeaʻi la ia te ʻu koloa ʻaē ʻo te haʻi fafine, ʻe mahino foki ko te ʻu potu ia ʻaenī ʻo te haʻi tagata, ko ia ʻaenī ʻe ke mālama feʻauga ki ai, kaʻe feafeaʻi la te potu ʻaenī ʻo te ʻu koloa fakafafine ʻa mātou, ʻaē la ko te lalaga, ko te tohi lafi. ʻE lau foki ʻihi faʻē ʻi te temi ʻaenī ko te ʻu mataʻi tohi lafi ʻa tatou ʻu kui ʻi te temi ʻaē, mole kei maʻu. Koteā ia tau fakasiosio ki ai ʻi te ʻu koga ʻaia ʻe tonu ke tohi, ke fai ni pāki, pe ʻe tuku pē ia he kua tauhi pē ia e te haʻi fafine ʻi te temi ʻaenī? ʻE mahalo au kua tauhi pē ia Malenive e te haʻi fafine ʻi te temi ʻaenī. Pea ʻe ʻamanaki au ʻe ʻi ai pē te tahi faʻahiga fafine ʻe fai pē ia nātou te ʻu gāue ʻaia Malenive, nātou ʻe feala ke tō tuʻa, pea kua mālama lelei pē nātou ki ai. Pea ko koutou ia ʻaenī ʻe gāgau papālagi ʻe feala pē takotou fakakoloa ia nātou ʻaia, nātou faʻifaʻitaki ia te gāue fakafenua, kaʻe ʻe feala pē ke tupu holo, mole au ʻamanaki au ʻe feala ke tuanai he temi Malenive. Ko ʻenī leva siʻota temi felogoi Honokimalu ʻi te afiafi nei, kua fakatātā ʻosi pē leva, koteā la hau faʻahiga fakaʻamu ʻe feala ke tuku mai ʻi te lakaga ʻaenī ʻo ʻuhiga pē ia mo totatou maʻuli ʻo tatou ʻUvea pea mo Futuna? Ko naʻi fakaʻamuʻamu fuli neʻe tuku atu e he ʻu tamai neʻe fakalaka henī ʻi te vāhaʻa nei, ʻaē pē ia toe foaki atu Malenive. Ko te fakaʻamu pē, logo pē te houhou ʻo te temi, pea mo te ui ʻe feafeaʻi, kaʻe fakaʻamu pē te loto ia ke tokalelei, ke tuʻumaʻu pē ʻi totatou kiʻi fenua. ʻE fakaʻamu pē ia naʻi fakaʻamuʻamu fuli kua fakalaka ʻi fale nei, ke hoko ʻi he temi ʻaki te ʻu fakaʻamuʻamu lelei fuli ʻaia, ʻo hagē pē ko totatou maʻuli māhani Malenive. ʻI te higoa ʻo te ʻu tuʻagaʻane pea mo te ʻu taʻokete fakatahi pea mo au ʻi te afiafi nei ʻo foaki atu ia he fakamālō ki tou faʻahi Honokimalu ʻi te ʻaluʻaga pea mo tau hake mai ʻo fakaʻalikisia ʻi te ʻaluʻaga pea mo te kole ʻa Talanoa. Ke manuʻia te hoko atu ʻo tau taupau ki tou kolo matalelei ko Liku. Mālō Malenive. Ki te hoko atu leva tatatou Talanoa kāiga ʻo hagē pē ko te afiafi fuli, hili ia te ʻaluʻaga pea mo te felogoi, ko te lakaga leva ʻaenī ʻe tou mamata ki te fakahaoga meʻe ia neʻe fakahoko ʻi te palokia ʻaenī ʻo Sigave, ko te finemui ʻaenī ko Moʻitiale Keletolona mai te kolo ʻaenī ʻo Toloke, ʻaenī ka kotou mamata mai ki tana mako mālie. Kei tou nofo ai pē ʻi te ʻu mātaga matalelei ʻo te kolo ʻaenī ko te motu ʻaenī silou ko Futuna, ko te lakaga ʻaenī ʻi te manatuʻi ʻi tou mamataga leva ki te tuʻusi ʻakau neʻe fai ʻi te ʻu moʻuga ʻi te taʻu 2000. Neʻe kua taʻu 20 tupu ia te ʻakau ʻaenā ko te Pinus neʻe tō ʻi te ʻu moʻuga ʻo Futuna. Kapau neʻe heʻeki ʻosi fuli ia te ʻu moʻuga ʻo Futuna ʻi te tō ʻakau, kaʻe neʻe kua ʻiloga ia te gāue ʻa te selevisi gāue kele ke maʻu ni vao tapu fakamokomoko ʻo te fenua. Ko te ʻakau ʻaenā ʻe kotou mamata mai ki ai, neʻe tō ʻi te potu ko Fugatoga, ko te kele fakakolo ʻo Taoa, ʻaho nei kua fua ʻi te kātaki, kua ʻaoga leva ia te ʻakau ki te hahaʻi ʻo Taoa. Neʻe mole ko he gāue faigafua ʻi te kamata, koteʻuhi neʻe fai ki he potu māʻoluga. Kaʻe ʻi te falala mālohi ki te ʻu gāue ʻe fai, koia kua fua lelei ai leva ʻi te ʻaho nei. ʻE taʻaga te ʻakau ʻaē kua lelei, kaʻe fetogi ʻaki ia te tō te ʻakau ko te kokatuki, ko he ʻakau ʻe ʻaoga pea tologa ʻi te faʻu fale. ʻO mahino mai te pule ʻo te selevisi gāue kele Futuna, ʻe taʻaga te ʻakau ʻaē kua lelei, kaʻe fakafoʻou ʻaki ia te ʻakau fakafenua ʻo hagē lā ko te kokatuki. Ko te ʻakau ʻe ʻaoga, pea ʻe homo noa pē ʻi te vao, pea ʻe tonu foki ke tō, ko te tokoni pē ʻaia ki te gāue ʻa te nātula, pea ʻe toe mokomoko ai pē foki mo te fenua. Ko te haʻa pē ia te ʻu logo fakafiafia ʻo te fakaʻosi vāhaʻa nei, tou fakaʻamu kia Soana, mālō Soana siʻau kātaki. ʻIo foki, mālō Malia Nive siʻau ia kātaki. ʻE ke lelei pē koe? Faigaʻi pē ke lelei tuʻumaʻu Malia Nive. Kua mātou fagono atu ki te ʻu fakatuʻutuʻu ʻo te fakaʻosi vāhaʻa nei, Soana. Kia koutou kāiga haga mai te afiafi, mālō takotou kātaki. ʻO ʻuhiga pea mo he ʻu logo ki te fakaʻosi vāhaʻa ʻaenī, ʻe kole atu e Pātele Soane Malivao kia koutou tūpulaga mo finemui ʻo ʻUvea nei kātoa, ke koutou kātaki age ki takotou ako hiva ʻe fai ʻi te afiafi ʻaenī ki te ʻĒkelesia fakaʻepikopo Matāʻutu, teuteu ʻi tokotou ʻaho faikole ki te fakaʻosi māhina pē ʻaenī. Kia koutou te kautahi ʻo te Lesio Malia, ʻe kole atu ke koutou kātaki mai ki tokotou ʻaho faikole ʻe fai ʻaenā ʻi te moeaki ʻapogipogi ki te ʻĒkelesia ʻo Sagato Sosefo ʻaē ʻi Malaʻefoʻou, kamata atu ʻi te hola 8 ki te 11. Kia koutou leva ʻe kau ʻi te komitē ASCO, ʻaenī ʻe pelesitā ia Falakika Maʻuvaka, ʻo feia kia koutou neʻe kau ʻi te kau sivi meʻe ʻo te taʻu ʻaenī, ʻe koutou kātaki age ki takotou fono ʻe fai ʻaenā ʻi te ʻaho tapu pē ʻaenī, ʻi te temi ʻo te hola 9 uhu ki Vailala. Kia koutou Futuna, ʻo ʻuhiga ti mole vaega lenei ʻo karaoke, ʻe kua kamata ʻa le tosi atu ʻo igoa, felaʻaki ti mole Akosua fakatasi mo le association Safata. Teuteuʻi ʻo le finale ʻa koutou kua fakatuʻutuʻu ke fai ʻi fetuʻu nei ki Futuna ʻi le māsina ʻo Tesepeli. Filifaiva kāiga fakaʻoki atu lona toe tuku atu ʻi le ʻaso tapu, fakatasi ʻaē fai ti mo Ipolito ʻi le temi ʻo le fetapa. Lenā Malia Nive, ti mo le kāiga mamata mai, ʻa le kātoa atu ʻo ni logo na teuteuʻi mā tātou ki le ʻaso nei. ʻE feafeaʻi Silou pē Soana, ʻe feafeaʻi ia te ʻaluʻaga pea mo te ʻu fakatau meʻakai ʻi he ʻu koga feia ʻi te fakaʻosi vāhaʻa ʻaenī? Ko te fakaʻosi vāhaʻa ʻaenī Malia Nive, mahino mai mole ia leva he ʻu fakatau meʻakai. ʻIo, kaʻe toe tuku ia te Filifaiva ʻaenī ʻo tātou ʻaga ʻaenī ko Ipolito ʻāfea ʻi te ʻaho tapu? Ko ʻenī ʻe mahino mai te potu ʻo Nolepeto pea mo Lusia Mafutuna Malia Nive, kaugamālie nātou neʻe nātou kole mai ke nātou fia sisio foki ki te māhaga ʻo Ipolito. ʻIo. Koia ʻaē kua fakatuʻutuʻu ai pē ke toe tuku age ʻi te ʻaho tapu ʻi te temi ʻo te fetapa. Au fia sio pē au ʻi te Ipolito moʻoni. Soana, kua mātou tau ʻi nei pea mo ʻofa atu. Ki te hoko atu leva kāiga ʻo te fakafiafia tātou ʻi te talanoa ʻaenī, tou nofo ai pē ʻi te ʻu tā fakaʻuvea ʻa tātou fakafutuna. Koteʻuhi ko te afiafi nei, ko te higoa ʻo te kiʻi hiva ʻaē ka koutou mamata mai ki ai, ko te Laufafine. Kaʻe ki tona leva huaʻaki atu, ko te foʻi māholo mālie ʻaenī mai Futuna, ʻe higoa ko te Kelekula. Pour la suite maintenant de notre programme Cap sur Futuna, pour retrouver le clip de cette fin de semaine, interprété ici par le groupe Kelekula, le titre de cette chanson, Laufafine. Siʻi hiva mālie pē ia Patelisio pea mo te Kelekula mai Futuna. Et nous arrivons au terme de notre émission Talanoa pour ce soir. Merci infiniment de votre fidélité. Dans lʻimmédiat, vous retrouvez Lucia Kilama pour les prévisions météorologiques. Nʻoubliez pas que vous pouvez retrouver toute lʻintégralité de Talanoa sur YouTube et également sur Facebook. Les deux semaines à venir, Talanoa sera en vacances. La reprise est prévue pour le 27 août et vous serez en compagnie de Kasoagali Manufekai. Nous vous souhaitons dʻavance de très bonnes vacances et bien sûr un bon week-end. Kāiga, kua ʻosi atu leva siʻi temi felāveʻi ʻo tātou ʻi Talanoa ʻi te afiafi nei. Ki tona hoko atu, ʻo hagē pē ko te māhani, ʻe koutou fakatahi pea mo Lusia Kilama ʻi te faʻahiga mamaha mo te fānake ʻo te tai, hoko mai ai pea mo te talalogo ʻo te afiafi. Ko mātou ʻaenī kua mātou tauʻine atu pea mo fakamanatu atu pē kia koutou ʻaenī ʻe tauhala mai neʻe mole koutou maʻu kātoa ia te Talanoa, ʻe feala pē takotou olo ki te neti, ki te YouTube takoa, pea mo te kiʻi potu ʻaenī ʻo te Facebook, ʻo koutou maʻu fuli ai Talanoa ʻo te vāhaʻa kātoa ʻaenī. ʻE ʻosi pē ʻaenī pea koutou fakatahi pea mo Lusia, hoko mai te talalogo, pea ko te vāhaʻa ʻaenī ka haʻu, kāiga, vāhaʻa ʻe lua ʻaenī ʻo te mālōlō, ʻe toe mālōlō ai foki pea mo te Talanoa. ʻE fakatuha ia tona toe kamata ki te ʻaho 27 ʻo ʻAkusito, ʻe koutou fakatahi ai pea mo te fafine ʻaenī ko Kasoagali Manufekai. Kua mātou tauʻine pea mo ʻofa atu kia koutou, manatuʻi foki kāiga ʻe hoko mai ʻaenī te temi talalogo, pea mo te faʻahi ʻaenī ʻo te ʻu mālōlō, pea toe kamata ai te Talanoa ʻi te ʻaho 27 ʻo ʻAkusito. Kua mātou tauʻine pea mo ʻofa atu, ke manūʻia ia te hoko atu. Nonofo lā.